بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'ala, li koz apropo letan, al-asr. E letan, frer an Islam, se enn kiksoz ki, an realite, so natir, so realite, personn pa konpran. Ziska mem la bann done siantifik, vedir bann siantis, zot pretann ke lepase, leprezan, enn sel ler sa. Allah konn plis. Allah subhanahu wa ta'ala ki finn kre letan. Me definitivman, kan nou pou get letan, nou pou trouve ke nou, lor later, nou regle par lizour e leswar. Soley leve, soley kouse. Si nou tir leve di soley, kouse di soley, nou fini perdi konsernan realite letan. Si nou sorti lor later, par exanp, nou al dan lot plas kot pena leve di soley, kouse di soley, kouma nou kont letan? Nou pa kone. Eski letan li long oubien li kourt? Si enn dimoun li kondane pou al pandi, kondane pou al lor sez elektrik, li ena enn semenn pou li viv. Pou li, sa letan la, sa enn semenn la, li koumadir 1 minit, 2 minit. Parski kifer? Li pa anvi sa moman la vini. Savedir so lespri, li fonksionn dan enn fason kot pou li enn semenn, kelke minit, kelke zer. Me par kont, enn dimoun, par exanp, li pe al marye. Res 1 zour pou li marye, res 2 zour pou li marye. Pou li, sa 2 zour la koumadir 2 mwa. Savedir parski li pe interese pou ariv sa kiksoz la. Parey koumsa mem, si la ou'nn ariv 40 an, imazinn ou ti ena 18 an, 20 an. Ki longer dan ou lespri, kouma ou mezir sa? Savedir, ou trouv li koumadir yer ou ti fek zenn, ou ti fek pe galoupe, ou ti fek pe zwe ek bann kamarad. Ou pa kone kan inn ale. Parey koumsa mem kan ou pou mor, kan Malak al-Mawt pou vinn ver ou, pou ena 70 an, 80 an. E kan Malak al-Mawt vini, si dan sa sitiasion la, dan sa moman la, e ou pa'nn fer sa ki bizin fer, ou pa'nn fer salat, ou pa'nn lir Koran, ou pa'nn gard siyam, e ou pa'nn fer bon lor later, vedir, ou trouv ou lavi net, vedir, koumadir, enn fraksion segonn. Vedir, ou pa'nn fer nanye. Se pou sa ke kan bann dimoun pou demann bann ki si dan kabar, "كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟" Konbien tan zot res lor later? Ki zot pou dir? Zot res pandan de 100 an, de santenn dane. Konbien siek ena dimoun anba later? Ki zot dir? "لبثنا يوما أو بعض يوم." Ki ete petet enn zour, oubien enn parti enn zour. Se sa ki nou pe konpran, frer an Islam, pa les nou gagn anbete avek letan. Pa les nou krwar ki la nou zenn, be pli tar, pli tar. Pa les nou krwar ladan, danzere sa. Apre, mo pou sanze. Kan mo marye, mo pou sanze. Kan mo, vedir, mo ariv tel laz, kan mo al fer oumra, lerla mo pou fer sink fwa salat. Vedir, ou toultan postpone, ranvway desizion pou viv kom enn vre mizilman, ou ranvwaye. Apre, apre, apre. Sa apre la, li kapav vinn an enn klindey sa. Tro tar lerla. Tro tar, enn sel kout, ou trouv lamor fini vinn zwenn nou. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer serman lor letan. Allah subhanahu wa ta'ala, li fer serman lor letan pou atir nou latansion, ki fer atansion a li. "والعصر إن الإنسان لفي خسر." Kouma Allah subhanahu wa ta'ala koz sa, letan avek khasarat, lapert. Kifer dimoun perdi? Parski zot souzestim larealite letan. Toultan zot, nou panse nou, nou ena letan. Toultan nou panse nou an kontrol konsernan letan. Nou pa an kontrol konsernan letan, nou. Nou pena letan, nou. Ou trouv boukou bann lexanp, bann de nou pena letan. Vedir, nou, nou lespri ki pe fer nou krwar sa. Avek leve di soley, kouse soley, nou pe krwar ena boukou letan. La, mo ena 20 an, mo ena pou viv ziska 70 an, 50 an devan mwa. Me kan ou pou ariv sa moman la, ou pou trouve, be, 50 an inn pas tro vit. Ou ena 15 an, ou pou dir, non, be, 40 an, lerla, aster mo ankor zenn la, nou bizin zwir lavi. Be 40 an, lerla, kan mo gagn matirite, be tro vit, tou dimoun inn pas ladan. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, non, pa retard bann bon desizion. Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Wasari'u", fer vit. Fer vit si ou anvi fer enn bon sanzman. Ou anvi koumans fer sink fwa salat. Ou anvi repantir. Ou anvi vinn enn bon mizilman. Ou anvi deles tou bann move kiksoz, move semin. Allah dir, "Wasari'u", fer vit. Kifer fer vit si ou ena letan? Kifer fer vit si ou ena letan? Savedir ke letan pa dan nou kontrol. Ena boukou bann insidan kapav pase kot la, tro tar. Ou pa'nn fini, vedir, ou pa'nn fer le bon swa. Enn sahabi pe manz dat, pe manz tam. Ant li avek paradi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, ena demi zourne retar. Ki li finn fer? Finn zet so tam, enn tam, enn dat, vedir ant li avek shahada, pou li mor, vedir kom shahid dan semin d'Allah subhanahu wa ta'ala. Ki'nn retard li, savedir sa tam ki li pe manze la. Li'nn konpran ki non, vedir mo bizin pa tarde. Samem ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fas'aw ila dhikrillah." Fer vit pou al ver le panse d'Allah, la panse d'Allah subhanahu wa ta'ala. "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum." Fer vit pou gagn Allah so pardon. Wal asr, par letan Allah subhanahu wa ta'ala fer serman, e kan Allah subhanahu wa ta'ala fer serman, ki vedir, koumsi li pe dir ou, atann, fer enn poz, reflesi. Reflesi lor la. Wal asr, enn kiksoz inportan sa. Allah pa fer serman lor kiksoz banal li. Tou kiksoz ki Allah finn fer serman, les a reflesir, asize reflesi. Allah finn fer serman lor tou bann parti letan. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor wal layl, wad duha. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman lor bann parti letan. Donk, kifer? Pou ki nou reflesi. Innal insana lafi khusr, insan, li pe fer lapert. Insan dan lapert, dan perdision. Li pe perdi tou kiksoz. Parski dan sa letan la, li pou perdi so lavi, li pou perdi so madam, li pou perdi so zanfan, li pou perdi so larzan, li pou perdi tou loportinite ki Allah finn donn li. Sof si ou anvi pa form parti dan sa mazorite la, alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou kat kiksoz pou fer. Wal asr innal insana lafi khusr, insan dan laperdision, exsepte alladhina amanu, illa alladhina amanu, exsepte bann ki finn amenn iman. Savedir ki finn krwar an linisite d'Allah. Pa selman krwar dan Allah, non, tou dimoun krwar dan Allah. Kretien osi krwar dan Bondie. Zwif osi krwar dan Allah. Ou al dan Liban, zot dir ou Allah. Pou zot, Bondie vedir Allah. Me pa selman krwar dan Allah, krwar dan linisite d'Allah, Allah enn. Personn pa merit adorasion exsepte Allah. Illa alladhina amanu wa amilus salihat. Krwar selman, li pa, vedir, li pa garanti ou sikse. Li pa garanti ki ou pa pou al dan lanfer selman krwar. Krwar an linisite d'Allah, li garanti ki ou pa pou al dan lanfer pou leternite, wi. Si enn dimoun li krwar dan linisite d'Allah, li pa fer shirk avek Allah, li pa ador enn lot apar Allah, li pa ador dimoun mor, li pa al kot tom, li pa al demande, li pa pran intersesion, vedir dimoun mor, dimoun vivan, li krwar zis dan linisite d'Allah, li garanti ki li pa pou res dan lanfer pou toultan. Me eski li garanti pou li pa al dan lanfer? Non. Ki garanti li pou li pa al dan lanfer? De kiksoz. Premie, iman, ki li krwar dan linisite d'Allah, wa amilus salihat. Li bizin fer bann bonn aksion. Vedir, bann bon aksion, ki sa? Ki vedir bon aksion? Bon aksion vedir aksion ki Allah kontan, kouma finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa ki vedir enn bon aksion devan Allah. Enn bon aksion devan Allah, se tou bann aksion ki Allah inn kontan, e tou bann aksion ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me si dan mo lespri, mo dir enn bon aksion sa, mo fer fet, kriye mo kontan profet, mo fer tou bann, vedir, kouma dir, parey kouma kretien fer, kouma Lanwel, li fer Nwel, li nou fer. enn lot selebrasion. Nou fer laniverser isi parski nou trouv kretien fer. Parski zoli, parski ladan nou pe sante, nou pe sant louanz Allah, nou pe fer boukou bann kiksoz. Paret zoli. Me eski enn bon aksion? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam inn fer sa? Non, sa pa enn bon aksion. Enn bon aksion, se enn aksion ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, inn pratike par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Illa alladhina amanu, premie, iman dan linisite d'Allah. Deziem, lobeisans, vedir fer bann bon aksion ki trouv dan Koran, ki finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. De kiksoz pou fer nou tini lor linisite d'Allah. E dan bann bon aksion, savedir ena de aksion ki nou bizin fer e de aksion ki nou bizin servi pou protez sa de premie. Ena kat kiksoz la. Ena de aksion ki pou amenn nou dan Jannat, iman an Allah, so linisite. Deziem, lobeisans a Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, fer bann bon aksion kouma finn ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Me kouma nou prezerv sa? Kouma nou prezerv linisite d'Allah? Nou pa tom dan shirk, nou pa tom dan idolatri. Kouma nou fer pou nou pa fer bann aksion ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer, nou pa invante? De kiksoz. Savedir, nou ena laksion, nou ena sa de kiksoz ki pou protez li, wa tawasaw bil haqq. Savedir, sakenn bizin vey lor so kamarad. Sakenn bizin vey lor so kamarad. Enn misie bizin vey lor so madam. Enn paran bizin vey lor so zanfan. Enn frer bizin vey lor so lot frer. Enn vwazin bizin vey lor lot vwazin la. Enn mizilman bizin vey lor zot. Ki vedir veye? Vedir rapel li so lobligasion. Rapel li ki li bizin ador selman Allah. Fer o mie ki li pa fer shirk avek Allah. Fer o mie ki li pa inove, li fer kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer. Samem ki apel wa tawasaw bil haqq. Vedir konsey enn a lot, konsolid zot dan, vedir respekte laverite, dan pratik laverite. Deziem, wa tawasaw bis sabr. Savedir sabar, pou viv, pou pa fer shirk avek Allah, pou pa fer kiksoz anplis, nou bizin ena reteni dan nou. Parski parfwa arive ena boukou dimoun, dan bann moman difisil, li flanse. Dan bann moman, li pieze. Dan bann moman kot li trouv so zanfan pe mor, li pou al kot diabolik, kot sorselri. Li pe trouv li so dwa pa pe aksepte, li pou al fer shirk. Boukou dimoun koumsa. Boukou dimoun lev lame avek Allah, li pa pe reysi, li panse li pa'nn reysi, ki li fer? Li al fer shirk. Oubien, li anvi, vedir, fer mie, ki li fer? Li kit model Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li al invante. Non, wa tawasaw bis sabr. Savedir nou bizin tini ferm, retenir noumem, ki nou pa sorti an deor kad. Sa apel sabar. Sabar vedir ou retenir oumem. Retenir noumem dan lobeisans Allah. Retenir noumem ki nou pa fer shirk avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa kat kiksoz la, selwi ki prezerv sa, li, li pa pou fer defet, li pa pou fer fayit. Sinon, frer an Islam, nou pou dan sa gran mazorite ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." Laplipar dimoun tom dan idolatri. "Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah." Laplipar dimoun, si to obeir zot, zot pou egar twa depi le drwa semin. Savedir, ena bien pe dimoun ki pe respekte sa kat kiksoz, ki respekte linisite d'Allah, ki pe respekte, vedir, swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki pe konsey so frer laverite, ki pe, vedir, konsey nou pou pran pasians. Bien tigit, konbien dimoun nou ena lor later? 9 miliar, kapav tigit plis tou. Konbien dimoun pe viv dan linisite d'Allah? Konbien mizilman ena? 2 miliar. Dan sa 2 miliar la, konbien lor ledrwa semin? Konbien pe swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam? Ti pogne. "La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqq." Enn toultan pou ena enn ti group ki lor laverite. Savedir sa ti group la, se selwi ki pe fer sa kat kiksoz. Alladhina amanu, krwar dan Allah, so linisite, wa amilus salihat, fer bann bon aksion, wa tawasaw bil haqqi, vedir konsey enn a lot, konsolid sakenn zot prosin konsernan laverite, wa tawasaw bis sabr, e konsey enn a lot, konsolid zot dan pran pasians, dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ki, inshallah, kouma zour Qiyama ou vini, ou liv pou dan ou lame drwat. Kouma zour Qiyama vini, kouma ou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Ou, vedir, ou tes, li pou fasil. Ou tes pou fasil. Kouma ou fini fer tes, enn sel kout, ou rant lor as-sirat, lor sa pon la, vites zekler, ou finn fini ariv devan laport paradi. Kan? Vedir respekte sa kat kiksoz. Se pou sa Imam Shafi'i, enn gran, gran savan, gran, gran imam, li dir, si zis dan sa 114 soura, sa Koran ki nou ena apepre 605 paz, si zis kat lalinn oubien trwa lalinn ti revele, والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Si zis sa ti revele, li ti pou sifi pou enn dimoun viv kom enn vre mizilman lor later e al dan Jannat. Savedir sa soura la, enn soura extraordiner, Souratul Asr. Alor donk, nou fer dwa ki dan sa mwa de Ramadan, nou pa tom dan sa piez perdi letan. Sa piez perdi letan. Nou napa gagn drwa perdi letan, sirtou bann zenn. Aret perdi letan lor portab, aret perdi letan kamarad, aret perdi letan devan laport masjid. Fer tou o mie ki ou benefisie o maximum dan le mwa de Ramadan, sak segonn, swa ou rant dan paradi ar li, swa ou pou rant dan lanfer. Sak segonn, li pou ena so pwa dan balans le zour di Qiyama. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.